Kali ini saya ingin mereview sebuah barang yang nggak mutu sih sebenarnya buat di-review. Tapi ya karena adanya ini, jadi saya review. Ini adalah sebuah speaker dari Advance. Menurut saya ini adalah speaker RGB termurah yang ada di pasaran. Ya mungkin ada satu dua yang lebih murah, tapi biasanya nggak bermerek. Tapi kalau yang ini ada mereknya guys, Advance. Oke, dan ini masih fresh from the courier. Langsung aja yuk kita buka. Seharusnya saya lebih mudah pakai cutter ya buat ngebuka seperti ini, tapi karena cutter saya sedang menghilang entah kemana, tadi saya cari-cari nggak ketemu. Ini dia guys, saya juga nggak nyangka sih boxnya cuman sekecil ini, karena kalau digambar kelihatan lebih gede ya speakernya, tapi ternyata cuman seperti ini. Dan langsung aja yuk kita buka. Oh ya, sebelum dibuka kita lihat dulu kardusnya ya. Ini ada gambar speakernya di sini. Terus di samping ini ada RGB color LED light, adjust the volume. Oke, nggak tahu deh. Terus bagian belakang spesifikasi teknis dan technical specification, bahasa Indonesia, bahasa Inggris. Lumayan lengkap ya di sini. Ada desibelnya segala. Beratnya cuma 340 gram. Enteng banget guys. Dan yang sisi sini nggak ada yang penting, kecuali ini ternyata bukan buatan lokal ya, masih ada tulisannya dibuat di Cina guys. Langsung aja sekarang kita buka. Saya juga baru pertama kali nih buka ini, jadi nggak tahu ya isinya, kita kaget bersama. Wah, ini kabelnya ada di atas, kemudian kita dapat seperti biasa service center, list service center dan kartu garansi. Kemudian ini adalah mode koneksi ke komputer, mode koneksi ke handphone, tablet. Oke, ini buku petunjuk guys. Lanjut, udah ini aja, kita tarik langsung. Habis, nggak ada apa-apanya lagi. Dua unit speaker yang ini nggak segede yang saya bayangin ya ternyata. Oke, jadi begini guys sepasang unitnya. Bentuknya sih lumayan keren ya, tapi plastiknya juga nggak bagus-bagus amat, kayak plastik mainan anak ya. Maklumlah harganya juga terjangkau banget. Dan ini kalau di gambarnya ini ada RGB-nya di speakernya ini juga, nanti kita coba. Di atas ada tulisannya Advance Digital. Lihat bagian belakang. Wow, ini kabelnya nyambung guys. Bagian belakang nggak ada yang istimewa. Ini ada lubang, kayaknya lubang baut ya, untuk ngebongkar, bukan lubang buat angin woofer. Dan bagian bawah juga polos guys, nggak ada tatakannya. Ini bakalan licin kalau ditaruh di meja nih, gampang kegeser-geser. Saya paling nggak suka speaker yang nggak ada tatakannya gini. Kesenggol sedikit ya bisa kegeser. Dan ini juga nggak ada tulisan left right-nya ya guys, nggak ada LR gitu. Jadi mungkin nanti kita harus coba sendiri. Dan untuk kabelnya, nah di sini kita dapatkan pengatur volume guys, pakai model putaran gini potensionya, dan udah gini aja. Kabelnya nggak terlalu panjang juga nih, paling cuman sekitar 1,5 meter ya. Dan ada dua koneksi di sini, satunya jack 3,5 mili, satunya USB. Oke, jadi mungkin sekian untuk fisiknya. Kita langsung aja coba dan kita bandingin suaranya guys sama suara dari speaker laptop. Nah, begitu USB-nya dicolokin, dia bisa langsung nyala guys, LED-nya. Dan coba kita perhatikan sebentar ya. Ya, ini bisa gradasi
berganti-ganti warna. Dan transisi warnanya cukup halus sih. Ya, dia bisa pelan berganti gitu. Bagus nih LED-nya. Oke juga. Dan cahayanya juga nggak terlalu ngejreng ya, nggak terlalu norak gitu. Warna-warnanya soft, nggak bikin kita silau maksudnya kalau ditaruh di sisi kiri dan kanan monitor atau laptop. Oke, udah selesai menikmati pergantian warna di RGB-nya ini. Kita sekarang coba setel lagu, guys. Taruh di mana ya? Sini, gini. Karena speaker laptop saya juga ada di kiri kanan, jadi nanti kita ngebandinginnya biar lebih jelas ya, lebih oke. Pertama saya set 100% dulu di speaker laptop. Computer, laptop, or gaming speakers are optimal for mindfulness meditation, ASMR, and other mind audio. Visit iDoserMerch.com for mindfulness tested headphones, earbuds, and other wellness technology products. Ini 100% We will first run an audio guys. level calibration test. Saya nggak tahu kerekam masuk ke audio di videonya ini nanti nggak, tapi yang jelas saya di sini ngedengerinnya ini pecah, guys. Kalau kondisi full volume seperti ini ada agak sedikit suara kresek gitu. Kalau dB-nya sih cukup tinggi ya. Yang jelas sama speaker laptop lebih kenceng yang advance ini. Bassnya juga nggak oke, pecah, vokal pecah, bass pecah, treble lumayan. Ini sebenarnya mungkin sama kayak speaker yang 30 ribuan itu, dulu saya pernah nge-review. Tapi bedanya ini ada RGB-nya, guys, dan bentuknya jauh lebih keren. Ini udah kelihatan, membrannya aja cuman segini. Satu lagi yang saya kurang suka dengan speaker ini adalah yang sebelah kiri dan sebelah kanan LED-nya nggak sinkron, guys. Tadi awalnya hidup kayaknya sama ya, mereka barengan, tapi semakin kesini semakin ngaco nih, yang kanan merah, yang kiri biru, jadi kelihatan kurang gitu deh. Sekarang kita coba bandingin dengan speaker yang ada di laptop. Sebenarnya speaker yang di laptop juga busuk. Oke, jadi untuk bass masih lebih mantap pakai yang advance. Kalau treble sih 11-12. Kalau vokalnya juga sebenarnya lebih jelas pakai yang advance sih, tapi nggak bisa full power ya, nggak bisa full volume. Sekarang saya mau coba colokin di HP. Untuk bisa coba di HP, seperti biasa saya pakai OTG ini sebagai power dari speaker USB-nya. Kita set dulu. Nah, langsung nyala ya, guys, setelah OTG kita aktifin. Jadi ini nggak perlu external power. Kalau kalian punya adaptor buat ngecas HP itu juga bisa sih. Tapi ini lebih enak gini dong, kita nggak perlu pakai adaptor. Ada suara kresek-kreseknya. Wah. Jadi kesimpulannya untuk speaker dengan harga segini ya buat saya oke-oke aja ya. Harga segini mau minta kayak gimana lagi. Yang penting bentuknya kece, bodinya oke, bisa RGB walaupun nggak bisa sinkron atau bahkan kiri dan kanannya pun dia belang-belang. Tapi paling nggak bisa keluar suaranya lah, guys. Ya iyalah, masa beli speaker nggak ada suaranya. Oke, jadi sekian aja review nggak mutu tentang speaker ini.
Makasih udah nonton dan jangan lupa ya like dan subscribe. See you.